Mata tayo. Pili maalawas ti Kwaresma, nagsatsagana tayo, babaan di pa nagpinitensya, ken kada di aramid ti kaasi. Kita na ay daw, nagtitipon tayo, tatlo na tayo, ken ti kadagupan ti iglesia, erogi tayo arambakan, ti misteryo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ti Apo. Siyempre sa Jerusalem ti Apo, kaplitong pal na dahito ang misteryo. Ngarod, ilagip tayo asipapati, ken sipapasnek, ti makaisalakan nga isisirek na, ket sumurot tayo ken kuana, magikaysa tayo ken Kristo, iti panagtutuok na iti krus, tapno mairanod tayo met ti panagungar na, ken ti baro abiyag na, bendisyonan tayo dagiti ramos. Tumararag tayo, manakabalin, ken nagnanayon na Diyos, pasanton kadi, dagiti aramos, babaen ti bendisyon mo, tapno na kami asumurot, ken magidaydayaw asiraragsak ken Kristo nga ari, gapu ken kuana makadanon kamto iti agnanayon nga Jerusalem, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Di Ebanghelyo, isumaganad na araw kinasantuan ni Ebanghelyo kasing surat ni San Marcos. Gloria tinay pahiken tao Apo. Inisungsungat da ijay Jerusalem, ket addadan iti Bantay Olibo. Itinagbaytan dagiti ili ti Betfage ket Betania. Pinauna ni Jesus dagiti duang adalan na. In kayo iti masungadan ti baryo imbilin na. Apaman ang makadanon kayo sa diyay, masarakan yun tubig kasi kagalog na orbon ti asno, adipay nga saksakayan, warwaran nyo ketyan nyo ditoy. Tano agda agsaludsod kada kayo na apay awarwarwaran nyo ti orbon. Ibagayo kenkwana ti Apo masapol na apagsakayan, paisublinan tumad laeng adagos. Napandalaro, masarakan dati may sa orbon ti asno, agday ti kalsada, ken si gagalot iti ridaw, ti may sa balay. Iniwarwarwaran dati orbon, sinalodsod, kadakwada, ti sumagmamano at taong agtaktak del sa jay. Apay awarwarwaran nyo, ti orbon. Insungbat dagiti adalan na, imbaga ni Jesus kadakwada. Inikasta pinalubusan ida dagiti tattao. Impanda ti orbon, ti ayan ni Jesus. Inigkat na dagiti kagayda, ket inyaplag da iti bukot ti urbon sa nagsakay ni Jesus. Ado atao tinangyaplag ka dagiti kagayda iti dalan. Nangalamad dagiti datduma ka dagiti narukbos asangsa na iti kayo na adda iti taltalon, ket inyaplag da iti dalan. Madaydayaw ti Dios, impokpokkaw dagiti tattao, amagmag na iti sanwanan ni Jesus. Kastamet dagiti sumarsaruno. Bendisyonan ko mati Diyos, ti umay ti pagarian, ti ama tayo a David. Madaydayaw ti Diyos. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat ababala pagpampanunutan, dahil tuladan tayo tatta, kaslarikin akmen, ni Apo Jesus, simret, iyay Jerusalem, triumphal entry o triumphant entry, kung ano kaya kaya na triumphant entry. Narigat di aramidan na, amuna na ijay, mailansa, agtutuok dosain da, ngam sinarapusok na, nga agdaan puso, haan nga nagkitakit, haan nga nagbutan, no di mapan, may sa tipanggap na, niya tipanggap na, kinapakumbabatin, kinature, anya datoy, panangtong paliti pagayatan ti Diyos. Masapol ang matay isuna, tapno bumaba ti Espiritu Santo. Masapol nga matay isuna, tapno mapunas ti basol. Tano agyan laeng nga aglugmang nga panawan na, haan nga agbanday ti basol. So nga sinarapusok na, nga si Kiturog, at daan panagayat, tinapudno iti puso na, tapno agbalay di daytoy nga misyon na, pangrunaan ti panagtungkal ti Ama. Kita nga nga gundaway, tuladan tayo ni Kristo, nga sumret, ijay Jerusalem.
Sarapusukan tayo, ti karit ti biyak, sarapusukan tayo, ti kinakapsot, tapno maatdaan tayo, iti pudpud no akinapigsa, tibilad na ako po ni Kristo. Muna tayo ako, maudin ako pa. Intayon kini Jesus, irong noy daytoy bagi, puso na anaya, tayawin di agresar, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, manakabali, to'y daghasikat at ling, amang tinawadwad, apiksa itipegan, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Kumararag tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Diyos, inkadeng mo at mangisalakan kada kami, ikawes nati kinatao mi, ket inawat nati pan nakailan sa iti cross, tapno agserbi a pagwadan ti kinapakumbaba kadagiti tattao. Ipaay mo kadi asi aayat na iti panagbiag mi, iparangarang mi ti kinaanos na anagsagaba, tapno maikarikam tumet a makiranod iti panagungar na. Iso magipagbiag ken makipagarikan ka ken ti Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Insurunak ni Apo Diyos iti sawek, tapno mapapigsak tinabannog. Binigat a paggagaren nak adungeg iti isuro na kanya. Inikannak ni Apo iti panakaawat, ket jak nagsukir wenno simina ken kuana. Intayak tibakbukot ko kadagiti mangsaplit kanya. Binayakida amang pabain kanya. Impalubos ko aparutenda dagiti barbas ko, ken topraanda ti rupak. Ngem sa anak amaan ano, iti panang pabain na kanyak, tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko ti rupak, tapno makaibturak, amok asa anak to amay babain. Ti sao ti Apo. Diyos ko, apay abinaybayan na. Diyos ko, apay amin ay bayan na. Amin na makakita kanyak pagang angawandak, guyguyaban ken wingwingiwingandak. Kunada,
Nagtalek ka iti Apo, apay adi na ka isalakan, no ayaten na ka ti Apo, apay adi na ka tulungan. Diyos ko, apay ang pinaypayan na. Tibunggoy dagiti dakes sa tattao lawlawen da. Kasda dalapangen ti aso nga umasideg kanyak. Lasang-lasangen da dagiti ima ken saka. Agparangen dagiti amin at tulangko. Diyos ko, apay ang pinaypayan na. Pagbibingayan da dagiti pagananay ko, ket pagbibinunutan da ti kagay ko. Uapo din nakadipanawan, sika ang mangisalakan kanyak, darasennak at tulungan. Diyos ko, apay ang pinaypayan na. Saritaek to kadagiti kailyak, dagiti inaramid mo. Kadagiti kongregasyon, idaydayaw kanto. Da kayo nga adipen ti Apo, agdaydayaw kayo ken kuana. Da kay akapututan ni Jacob, itan okyo. Da kaya tattao ti Israel, agrukbab kayo ken kuana. Diyos ko, apay ang pinaypayan na. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Nupay adda ken Kristo Jesus ti pudno a kasasaad ti Dios. Di na impapilit nga agtalinaed iti kasta a kasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem, binaybayan na amin. Innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen, nagbalin akas tao, nagparang itinasantuan alanga, nagpakumbaba, ket nagtulnog agingga ken patay. When iti papatay na iti cross, gapu iti daytoy, intanok ti Dios iti kangatuan asaad, ket inted na ken kuana tinagan anatantanok ngem ti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Agparintumeng dagiti amin aparswa sa dilangit. Dito'y daga ken ituneg ti daga. Ket sila latak nga impablak iti amin a tao, ane Hesukristo iso ti Apo. Agpakaydaydayawan iti Dios Ama. Ti sao ti Apo. Sinadang kamako nga akong pagbibilbilin mo, manay-dayaw ti balikas mo, Maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panagtutuok ni Apo tayo Yesu Kristo kas insurat ni San Marcos. Gloria ti may paiken kao. Idi bumigaten nagmi-meeting dagiti pangulwen a papadi agraman dagiti panglakayen dagiti mamaestro ti linteg ken amin akan kamen ti Sanhedrin. Tinulag da no anya ti aramidan da. Kinawaran da ni Jesus sada impan ken Pilato. Sika kadi ti ari dagiti Hudyo sinaludsod ken kuana ni Pilato. Nasa umon insungbat ni Jesus. Ado ti impabasol ken kuana dagiti pangulwen a papadi. Awan kadi ti maisungbat mo. Sinaludsod manen ni Pilato. Denggem dagiti nakad-ado nga impabasol da ken ka. Ngem saan latta asimmong bat ni Jesus ket nasdaaw ni Pilato. Iti tunggal piyesta ti Paskwa, kadawian ni Pilato amang waya-waya ti uray si asino man abalod adawaten dagiti Hudyo. Adda ini may sa abalod nga agnagan Barabas. Kadwana ti pagbalodan dagiti natiliw nga immalsa a nakapapatay bayat ti riribok. Idi naguumbong dagiti tattao iti sangwanan ni Pilato. Dinawat da nga ipaayna kuma kadakwada ti araramiden na iti tunggal piyesta. Kayat yo awaya-wayaak kada kayo ti ari dagiti Hudyo, sinaludsod ni Pilato. Tapagaam mo na agapo ti apal dagiti pangulwen a papadi,
inyawat da kenkwana ni Jesus. Ngem sinugsugan dagiti pangulwen a papadi, dagiti tattao, tapno dawaten da ni Barabas. Ani Barabas laengen ti wayawayaan na kadakwada. Anya nga rod ti kayat yung aramidek iti kunkunayo nga ari dagiti Hudyo, dinamag manen ni Pilato, ilansam iti krus, impok kauda. Anya kaditi basol na kinuna ni Pilato, ilansam iti krus, inyad addadakit di nga impok kaw. Gapo takayat ni Pilato apagustuhan dagiti tattao, winayawayaan na ni Barabas. Kalpasan na pinasaplit na ni Jesus, sana inyawat kadagiti soldado, tapno ilansada iti krus. Insurrect dagiti soldado ni Jesus iti pangukuman, iti palasyo ti gobernador, sada inayaban amin akakadwada. Kinagayanda ni Jesus iti nalabaga alupot, nagaramid da iti korona asisiitan, ket imbalangat da kenkwana. Kalpasan na, nagindadayaw da anang kablaaw kenkwana. Agbiag ti ari dagiti Hudyo, pinakupakulan da ti ulo na iti runo, tinoptopraan da. Nagparintumeng da ang naginrurokbab kenkwana. Nalpas dan anagang angawan, inikat da tinalabaga akagay na. Imbado damit laeng kenkwana ti pagananay na sada inruar, tapno ilansada iti krus. Iti dalan nasabat da ni Simon at taga Sirene, iso ti ama ni da Alejandro ken Rufo. Naggapo ni Simon iti away ket mapan iti syudad. Pinilit dagiti soldado abaklayon na ti krus ni Jesus. Impanda ni Jesus iti disso amanagan Golgota, kayat naasawen lugar ayan ti banga-banga. Inikanda iti arak analaukan iti mira, ngem di na ininom. Inlansada iti krus, kalpasan na, biningbingay da ti pagananay na. Babaen ti panagbibinunot da, no anya ti alaen ti tonggal maysa. 9:00 iti bigat idi ilansada. Daytoy tinaisurat anay pabasol kenkwana, ti ari dagiti Hudyo. Naigeddan met ana ilansa ti dua tulisan kadagiti krus da. Maysa iti makannawan ni Jesus, ket ti sabali iti makannigid na. Iti kastan natungpal ti kunati na santuan asurat, na ibilang kadagiti kriminal. Winingwingiwingan ken nagsasawan dagiti aglabas ni Jesus. Kinunkunam aribaam ti templo sa amumetlaeng bangunan. Iti uneg ti tallo nga aldaw, isalakan mo man nga rod tabagim ket bumabaka iti krus. Nakipagang angawmet dagiti pangulwen a papadi ken dagiti mamaestro iti linteg. Insalakan na dagiti dadduma, ngem di na maisalakan ti bagina kinunkunada. No iso ti Kristo nga ari ti Israel, kitain tayo man a bumabaita iti krus tapno mamati tayo kenkwana. Nakipaglala ismet dagiti padana ana ilansa iti krus. Iti tenga ti aldaw, nagsipnget ti entero adaga, ket nagpaot iti tallo nga oras. Iti 3:00 ti malem, impokkaw ni Jesus, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Kayat naasawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangyeg daytoy ti sumagmamano nga adda sadyay, ket kinunkunada, denggen nyo ay ayaban na ni Elias. Adda nagtaray anapan nangala ti ispongha. Impasagipsip na itinalsem nga arak, sana inkabil iti sokdal, tapno ipasagipsip na ken Jesus. Bayan nyo kinunana, kitain tayo man na umay ni Elias, nga mangibaba ken kuana iti krus. Ngem nagikis ni Jesus iti napigsa, kalpasan na nauyosen ti biag na. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo.
Napigis ti kortena ana ibingbeng iti templo. Nagudwa manipod nga to agingga iti baba. Iti sangwanan ti krus. Adda nga agtaktak der ti kapitan dagiti soldado. Naimatangan na ti pannakatay ni Jesus. Pudno gayam nga anak ti Dios daytoy a tao kinunana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Agtugaw tayo. Ti instruction tata, gapot adda short reflection tatay, ti bagana pay ditoy nangro no ti mabasa kadayay dramatic kunana di may drama di dagsisinong bat ababalaengen ti pagpampanunutan. Kano alaen tayo dito ipapatay ni Apo Jesusen nga ikaadawan to ti reserba tayon nga i-discuss no Huwebes Santo, Biyernes Santo ta atidog pay dati liturhiya tayo makadomingo nya. Ada imay nga grupo kagadye bugyas abatan. Handa mo nabutan di misa nakagudwa misan di umabot da di 19 piyesta ni San Jose. Kadi na nagkakapikam lata, nagkakaan kami. Tigayang problema da may ija ayanda. No kas ano ti panagala damot iti ramos da. Ta siyempre ija ka mga agtubo nyog. Awam mo unay ti palpalma, awam mo ti kwaiso nga anya nga ti ramos yo kung kunat kadakwada, di kay pala mga ala ti cauliflower sayon do ibati gi simbaan ta si Danto ni Apo Padi kung kunat nga loklok kun ida ta awam mo ti agtubo di jay. Kakunat kanya da amin nga mula nga ito ayan tayo kada anaaw basta consider nga palma. Tay sugarod ti isugarod ti mula ija ayanda disyerto garod di mati palma kana paot iti kwa daya iso ti inwagay wayda. Kada tayo met no awan nga rod ti palma inya nga roden. Ijay met naganan simbaan nga nagyanak idi ka gaputan nalipatan da ramos dagiti dadduma nakakita dati ramos ti dadduma ay won gayam ramos tata ay ti mula ginurgurot dan bayabas bayobana marugay kaslaak malaman annunganen idi agwaris akon ka apandamet i wagayway kaslaak mulaken annunganen nga pangyablatan da dayta nga ramos dan sudi ko nakahaanak nga annungan. Wan dayay inaramid tayo triumphal entry or triumphant entry kunana dayay. Anya ti meaning na dayay, ammo ni Apo Jesus nga mailansa, ammo na maliputan, amunan nga maliputan, mailansa iti krus mapapatay, ngem si tutured, nga simrek. Hanga kalakan nga tayo nga no dadduman no daytay, dayay matimay sa nga approach no pa. Si tutured nga simrek, duwala ang dayay tured, ken panagtungpal, addaan ti ayat na, masapol ang matungpal ti kayat ti amahaan nga dayay kayat na. Tanarigat ako madayjay kung natin maikadwa nga maibasa tayo niya. Anak ti Diyos na tanok. Ngam pinanawan na amin, inibatan na amin dayta, taimay na inarakop ti panagsagaba, tapno maitanok. Tanuhaan nga matay, haan nga agsagaba, haan nga umay ti Espiritu Santo, haan nga naiwaras dito'y lubong tayo. Haan nga nakadanon kada tayo. Nuhan nga natay, han nga nagtutuok natay ken nagungar sigurado hang nga nakadanon dito ayan tayo. Iso nga ti summit na amin ti alimpatok na amin iso dayjay panagungar na. Ilipas nan tapno agungaren. Tano itantan na mabayag tupay nga agungar. Kasi man ti mayat nga pagpampanunutan tayo nga approach ti biyag. Nya kasi man di pampanunutan tayo, ora siya attitude ko pala idi pa lang seminarista ako no idi urayhaan pa idi. No kumano dayta adda nakabasulak. Mapanakon dayta ko masulbari mon kaysa di nga agtutuok ka nga mang pampanunot. Alay tatan, si kuma. Di ko man di attitude tayo dayta ni no adda ko makayat masulbarin kala ko mano da basol ko kumano di seminaryo idin ka innakon. Tapno malpas di kasi narigrigat di jay agor. Uray, di mo ammo no nyari nam jagur uray. So uray siya mati kung kunak mati prinsipyo kumat kadagiti nangro na ti panagtrabaho. No trabaho tumula ang ilipas mo man. Trabaho nga rodan nasaksakit may mayat nga
Di jay sakit na nga, ilipas mo nga aglaban kasi di makikita mo nga malabaan nga nabuntoon. At di suffering na dayay. Kala dito, or-orayam nga dito, kala, apay nga mo pa ilang aramiden, tamalpasen. Diyay kumatikuan. Ni Apo Jesus, kalakas di attitude na. Haanan nga aglemang ngam, although di nagkararag, di bantay ulibo, aka, niya ti kunana, ama, no, mabalbalin, ikatum dito ako pati pa nagsagaba. Tendency tayo amin nga tao. Di mat, no mabalbalin, awang kumati agsakit, awang kumati agtuok, awang kumati marigrigatan, no mabalbalin kumati biyag tayo, ka nakasalongkapi tayo, aglamlamot tayo latan. Awang kumati problema, kalakas di kumati kayat tayo. Ngam ni Apo Jesus, kasjay mat, adari nana. Ako nana, Apo ikatum, no mabalbalin, ikatum dito ako pati panagsagaba, ri na tayo amin dayay. Kala ko mamutataa, agi submit kami iti papanan mi, talo ka nga opsyon, into no Lunes, ta Christmas niya, ya monos osto day jay, awan sapay mo matungtong pal nga, submit mo, no sa dino ti kayat mo apapanan. Kada adadagiti agkong ko na, ijay kumakwa kanyak, nanamnam ay, ijay kumakwa kanyak, nanamnam ay, ti kayat ko maapapanan, daytay narigat, tapno numamay. Kasi ginanamay, sa to pinarigat ay balik. Raralyan da kan, da aboro pa, maikat. Kung kunadan doon kasi. So may mayat no daytay narigat, tapno numamay. Kailangan di jay, adda attitude na nga daytay, may mayat nga agsagaba ka nga umuna, tapno adda panag, namay. Kasjay mati, ori tina espirituan nga biyag tayo. Isugarod nga sinurot tayo, panagtutuok, ipapatay ken panagungar. Tapno ti panunutom day panagungar. Kasi haan nga agungar, no awan ti pa na ipapatay, ken panagtutuok. Oy, nakariing kay pay. Nakaturog kay samutan. Kaya awan ti panagungar, no awan panagtutuok. Awan ti ginawan, di ko maawaham mo mananam. Ti, apay nga agsakit ka, di mat, nagmayat jiri na daytay umimbag ka. Gaputan na padasam ti sao nga sakithan, kasjay mo ila ti biyag tayo. Uray ti na espiriton nga panagbiag tayo, masapol nga adda pa nagtuok, panagsakripisyo, tapno adda baro, arumuar akatatao. Kasjay mo ila ang relationship, hamo masulsulbar, sarakosukam, ingkasangwon day nga relasyon, no pamilya ko no narigat nga agurnos, sarakosukam sangwom, tapno agungar, di baro a relasyon. Kasjay ti biyag. Tano daddo magamin ti sakit tayo nga rod nga tata. O kulikli no. Talaga oray sinumat akan niya tayo. Liklikan tayo at ti sakit. Liklikan tayo at ti problema. Iso nga rod nga ti kararag tayo. Apo, awang kumati agsak sakit ti membro ti pamilya mi. Kararag ka, kararag. Mistake ang kararag dayay. Taddan tulat tag sakit. Pa inya kayo, hello? Addan tulat tag problema baliktad akararag ti kararag mo ako. Apo, nadda ko maagsakit ako, hang ko maunay nakaro, aday ti ko makabaulan mi, kanday ti nalaka nga umungar. Na ikan na kam ti problema, apo, kaday ti ikan na kam lakirid ang amang laban, tapno na pintas, di nga rod kararag tayo no daduma kumadi. Iso nga ni Apo Jesus, anya ti kunana, idi kuan won ing kararag na nga maawan, nga masapol nga ti pagayatam ti matungpal kunanan. Iso tinangted ti tured ken pigsa kanyana. Kuno kitkitaan tayo mati panagbiag tayo kakabsat, kas ti rumbeng attitude tayo. Nadda problema mo, nakabailam, sangwo mo, ilipas mo. Nadda mo nga pakarigata mo, tatan, sulbari mo. Kasi dayag pampanunot kang agtotoo. Nadda problema mo, kuno amom ti solusyon na, ala kay sulbari mo, no amom mo solusyon na, lipati mo. Nga to utang mo lipatem ta dida kanto ka idarom. Nadapagbayad mo utang mo ing kabayadan na. Nisupay nga pampanunutam nariga mo. Ngamhan nga dayjay. Won iti biag tayo masapol nga sarakosoken tayo. Anya ti mangted ti pigsa kanya tayo. Anya pangalaan tayo ti pagpigsa tayo tapno masarakosok tayo. Kasi ti self denial ko na tayo di panang talikod tayo di narugit nga bagi tayo. Tapno sumarakusok tayo gahaan nga basta-basta nga aramid dayta. Ti panang sulbar ti problema, dayta kumadwa nga pamilya, dayta pamilya kag problema,
ti panang sulbar dadag hanga basta-basta aramid masapol nga na konkreto dakkel ang pakumbaba. Taday di mga abak masapol nga ibatan na or di maabak ag pinakumbaba tapno ag sabat. Dakkel nga sakripisyo dayta. Kasje ti panang sango iti biyag. Kasje ti panang trato iti biyag. No agbasbasa kaya mo ti agreduar ikarigatam parigatam tabagimon. Tananam ay ito, nahamo kayat agrigat tata, ay pasensya Baka narigrigat to, nahamo nga ilipas tata na dalakit yan sa mga agbasa. Kasdi mo lang. Ng imaginam, dahil ang pamilya, hamo kayat nga sulbaran, talikudam, itartarayam, dahil ang problema, niya papanan na nga rod. Maitarayam aya. Isu mo lang nga isu Sarok-suko mo, ilipas mo. The same, uray mo't uray na espirituan nga panagbiag tayo, no sarakusukom ti baro, masapol nga marigatan. Anya day jay, isakripisyo. No anya day problema ang espirituan nga panagbiag mo, ibatam. Narigat ti umibat ti nakarwaman. No nang tangsit, agpakumbaba. No di jay nasakit ti puso, mamakawan, ay nagrigat ti mamakawan. Nangurunan ulit-ulitin na. Among nga agdadata nga basol na, kasi kati nakabasol, ay apaw. Dayjay ti attitude ti biyag tayo, iso nga ni Apo Isos, di pa nang sarakusok na, triumphant entry, sarakusokan tayo mat. Nya magungguna tayo, malpas ti pa nagtutuok, matay, rumwar iti baro. Uri tin espiriton nga panagbiag tayo. Ag sakripisyo tayo, matay, rumwarti, baro. Daya matidawat na kasurutan tayo. Padayak-yak tayo iti pamati. Mamatiak. Iti may sa Diyos. Ama-aman na kabalin amin. Anawarso ay ti langit kandaga. Ken kadagiti amin makita, ken di makita. Ken iti may sa nga apo an Hesus Kristo. Bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak sa naparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapuken kwa na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet a nailansa iti krus, gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok kat na itanem, nagungar iti may katlong aldaw. Kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit kat si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay. Kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay agdawat as ipapasnag iti ama tayo ana ilangitan, tapno datayo ana bunyagan. Makiranod tayo kuma iti biag nga inted ni Apo Jesus, babaan ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar na, iti tonggal panggep ko na tayo, Apo timudem kad dagiti tattaom. Apo timudem ka dagiti tattaom. Agpaay ti sangalubungan, sapay kumat, tati napateg unay adara, na po tayo Hesus Kristo, iso nga ari ti kapya ken ayat. Yasideg na tayo iti maysa ken maysa, dawaten tay ti Apo. Agpaay kadagiti amin anayaban, iti nasantuan apan nagserbi iti Apo. Sapay kumat, tagtalina edda, asipupudno iti panangsurup da ken Kristo. Dawaten tay ti Apo. Apo timudem kad dagiti tattao. Agpaay kadagiti amin ang makasapol ti tulong, taipaay kung mati Diyos, dagiti agdama akasapulan da,
ket liwliwaen da ida iti tiyempo ti panagtutuok da dawaten tay ti Apo. Apo ti modem ka dagiti takda. Agpaay kadagiti amin aminatay tayo. Sapay kuma tadalusan ti dara ni Kristo anagayos manipod ti cross dagiti basbasol da dawaten tay ti Apo. Apo ti modem ka dagiti takda. Agpaay kada tayo amin, taibaklay tayo kuma asiaanos ti cross tayo, iti inaldaw, gapo ti ayat tayo ti Diyos, dawaten tayo ti Apo. Apo ti modem ka dagiti takda. Nagulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hindi mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat itulong tayo may karkararag kadakwada. Pagyaman da Mr. and Mrs. Reggie Rabon kendi pamilyana, Elena Dumenden kendi pamilyana, ni Menchi Sopnad, ni Lourdes Hoglan, kastamit ni Margarita Sekretaryo, ni Divina Sekretaryo, ni Pinky Jan Bartolome Biag, ni Leo ken Elizabeth Marcos, ni Alex Marcos, Pagyaman da Gordon, Special Intention da Gordon and Luis Bros, da Mr. and Mrs. James Hara, ken di pamilyada, da Mr. and Mrs. Oscar, ken Antonia Dakiwag, ken di pamilyada, ni Dang Obrero, ken di pamilyana, ni Rima Kayat, ken Edita Sabino, kastama ti Pagyaman ti Our Lady of Perpetual Help, Abatan Bugyas, kastama ti panikarkararag ti Kararua da Soylo, Gabina, Agapito, Edita, Eulogio, Felisa, Bernardina, Chodora, Felipe, Maria, Nestor, Renato, Timinminatay ti Dakuyag, Baptista, ken Lucas, family, Cancheta family, ni Filomena, Manuel, Nieves, ken dagiti minminatay ti Obrero family. Ama kaasyam kad ti iglesyam kadagiti amin akasapulan na denggem dagiti on-onnoy mi ket talyawem dagiti tattaom amang bigbigken ka gapu ken Kristo nga Apo mi. Amin, Apo, nga insahot mo, nam ay kinrigat, when amin ko, umay ko idaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbat mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy at minanumuha daton, sapay kumatan nagkaikaryan, Nga umawat ti bagiken dara. bunga ti bannog ken lingit ni idaton mitalta hanap nuan sudi angin naragsak ladigit mi ikay sami ken ka o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy Awat minanumuha daton, sapay kumatan nagkaikaryan, nga umawat ti bagiken dara. Kumararag tayo, kakabsatap na da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iya po, akin na kumatigiti natin kaya kita imam. Kahit may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na,
Apo, ipaay mo ka dita, maikapyakam ken ka, babaan di pa nagtutuok ni Kristo, abugbog tong nga anak mo. Saan kam ama ikari, babaan dagiti aramid mi, ngem maipaunmet laeng, tinisang sangayan a sakripisyo ni Kristo, marikna mi kumati bunga ti kaasim, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kumakada kayo, Basta ko namin. itag-ayo dagita puspuso yo. Hanggang ang gusto ko ay tiyata. Agyaman tayo, iti apo, a Diyos tayo. May karinikit mo. Pod noon ay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. No man pay awan basol na si tatallugod a nagsagaba, ket inawat na ti saan anain kalintegan apan nakadusa, tapno isalakan na dagiti nakabasol. Tababaen day di ipapatay na, inugasan na kami kadagiti kinadakes mi, ket babaen day di panagungar na, ginunod na ti pannakapasanto mi. Itangarod makidanggay kami kadagiti amin nga angheles, siraragsak kami amang idaydayaw, ken mangibunannag ken ka, ket ikantami. Santo, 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 di Apo a Diyos, dagiti amin napaswan. Di langit ken dagat, namuday ti pakaydayawan. Husay di katuan, madaydayawan. Di umay tinagan ti Apo, husay di katuan. Managayat unay nga ama iroknoy miken ka, daytoy nanumo akarkararag ken dawat mi, babaen ken Hesus Kristo nga anak mo ken apo mi, awatem kadi, ket bendisyonam, dagitoy asagot, dagitoy adaton, dagitoy nasantuan ken awan tulaw na asakripisyo, ket idaton mi ken ka, kang runaan na agpaay tinasantuan, ken nakatolikwan nga iglesia, paraburam kumatikapya, aywanam pagkaykaysaem, ken tarawidwidam dagiti amin adiso ti lubong, asika kaysa ti adipen mo, ani Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi, ken dagiti amin, amang salimet-met ti kinapudno, ken mangisuro iti nakatolikwan a pamati, at tinawid mi kadagiti apostoles. Laglagipem kadi, dagiti adipen mo, idaton mi dagiti a sakripisyo a pagdaydayaw nga agpaimadlaeng kadakwada ket dagiti patpategda ti panangsubbot ti kararwada asi inanama si salon at ti pagimbaganda ken agdaydayaw ken ka agnanayon asi bibiyag ken napudno a Dios. Iti panangrambak mi ti daytoy na sagradwan unay nga aldaw ti pannakaiyawat ni Apo Hesus Kristo nga agpaay para kada kami asi kakaysa kadagiti amin asa santos nang nangruna ken nagloryaan ken nagnanayon a Birhen Maria ni Hesus Kristo a Dios ken apo mi kastamet kinagasat nga San Jose nga asawa na dagiti nagasat nga apostoles ken martires ni Pedro ken Pablo, Andres, Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon, ken Judas, Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ken Pablo, Cosme ken Damian, ken dagiti amin na sa santos mo, dawatin mi ababaen, ti kaikarayan, ken karkararag da iti amin abanag, masalakniban kami kuma, iti mapakired at tulong mo. Iti panang ti panangrambak mi tinasantuan nga aldaw, ti bugbugtong nga anak mo, ken apo mi, ket isaad mo ti makannawan mo, ket itanok mo, ti inkawes mi anano mo a kinatao mi,
ket makikaysa kami kadagiti sa santos, nang rona ken Maria nagloryaan nga agnanayon a Birhen, ken Dios nga Apo mi. Ngarod dawaten mi, maayayo ka kadigat dawaten nga bendisyon na mabigbigan mi kat awaten dagiti adaton aramidem anasantuan kiti paay mo kada kami abagi kandara ni Kristo bugbugtong nga anak mo. Tay di di aldaw sakbay ti panagtutuok nangala iti tinapay kadagiti nasantuan madayken madaydayo nga imana. Intangad na dagiti matana sa dilangit ken ka o Dios man nakabalin amin nga amana nagyaman ken ka binendisyonan na, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana. Alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, iso ang maiyawat to, ang maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida, innala na daytoy napateg akalis kadagiti nasantuan ken madaydayaw nga imana nagyaman manen ken ka binindisyonan na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon a tulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kinin ka panagungar, ina kaming salakan, si kananubo sa ngal. Kita nga rod o apo ti panangrambak mi, ti panakilagip, ti nagasat, a panagtutuok, panagungar kadagiti natay, ken tinagloryaan, ngayo uli na sa dilangit, ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Da kami nga adipen, ken nasantuan nga ilim, manipod kadagiti sagot nga imparabor mo kada kami, idaton mi itanagloryaan adayag mo, daytoy nadalos nasantuan, ken awan tulaw na asakripisyo, tinasantuan at tinapay ken kalis ti agnanayon apan nakaisalakan. Ti anos ken dongom kitaem kadi si ayat dagitoy daton ket awatem ida akas pan nakaayayom anangawat day disagot ni Abel tinasingpet nga adipen mo. Ti sakripisyo ni Abraham nga amami ti pammati ken tinasantuan ken awan tulaw na adaton ni Melkisedek ti kangatuan apadi. Man nakabalin a Dios agpakpakaasi kamken ka ket bilinem dagiti nasantuan nga anghel mo tapno ipanna dagitoy daton iti altar nga adda iti saklang ti dayag mo sa dilangit iti kasta si asino man kada kami nga umawat ti bagiken dara ti anak mo mapno kuma ti amin akita ti grasya ti nailangitan. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel dawitoy ti kanen mi, Patinayon ngal daw. pakawanem ti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog. Salakan akang petidakes. O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam. Ket kas mayan norod iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awanting gana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta ko mami. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya.
Kordero ti Diyos, sa mga ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mga ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa mga ikat, kadagiti basbasol ti lubong, item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ng ti may salaan na sa mapaimbagton ti kararo. O Apo mia Jesus, di ka nang buteng iti krus, di ka impaidam ti ayat mo, pangiwara ka wa kinapudno. Ikan na kami kadi, ture dayak mo anasudi, unasem kati kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. O Apo mia Jesus, agbuteng kami iti krus, nahigat nga waten ti ayat mo, mangiwara ka wag kinapudno. Ikan na kami kadi, ture dayak mo anasudi, unasem kati kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. O Apo mia Jesus, di ka nagbuteng iti krus, di ka impaidam ti ayat mo, mangiwara ka wag kinapudno. Ikan na kami kadi, ture dayak mo anasudi, unasem kati kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. O Apo mia Jesus, agbuteng kami iti krus, nahigat nga waten ti ayat mo, mangiwara ka wag kinapudno. Ikan na kami kadi, ture dayak mo anasudi, una
ti kinadakes mi, iti krus mo sumurot kami. Kumararag tayo. Apo, tinaraunan na kami kadagiti nasantuan na sakramentom, dawaten mi, ta iti pamati mi, iti maipaay ti panagungar ni Kristo, magunod mi, tinamnamain mi, nga agnanayon abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Into no bigat Apo, ti Istasyon General tayo, agmisa tayo di San Antonio ti oras ti alas 2, then gistasyon tayo, manipod ijay, aging gana ijay patiki, kanapintas met nga atendaran tayo, panangri-ri na, pananglaglagip, di panagtutok ti Apo, makatulong ti na espirituan na panagbiag tayo. Ti Apo, adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalin ninyo idang adala. Bunyagan nyo ida, iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.